منسي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار الكدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل على من حل في الحرام محمد المصطفى من خص بالكرم من تدابر إيران بدين سلام ما جسد معجر من مولد بدم أمهبة الريح من تلقاء قادمة وأومد البرق في ظلماء من عدم فما لعينيك إن كنت فهمت وما قلبك إن كنت تستفي يهيمي يسب أن حب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترد دما على طلال ولا لذر البني والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهد به عليك عدل الدم والسقم وأسود خطي عبرة وضد مثل البهار على خطيك والعنم نعم سرى طيب من وفارقني والحب يعترض اللذة بالعالم يا لئيم في الهوى أدري معذرة مني إليك ولو أنصبت لم تلومي أردت حالي لسر بمستتير عن الوشاة ولا دعي بمنحسم محتمس نصلك لست أسمعه إن المحب فعن العدل في الصمم إن اتهمت الناسها سيبي في عذابي والشيب أبعد في نس عن التهم فإنها مراتب السوء ما تعظم من جلها بنذير الشيب والهرم ولا عدد من البيع الجميل الجرى في ألم برأسي غير متشم لو كنت أعلم أني ما أوكره كتبت سرا بدل منه بالكتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللي برد جماح من غوايتها كما يراد جماع الخير باللجوم فلا ترم بالمعاش كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم والنفس كالطفل تمل شفع له بالرضاع وإن تبتمه يا قديم فاصرف هوى خاطرا توليه إن الهوى من تولى يسمع أو يسمع ورائها وهي بالعمل سائمة وإن هي استلت المرعى فلا تسمي كم حسنا لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن سم بالتسم وشد سائس من جوع ومن سباع فربما مسات شر من التخم واستوبك دمع من عين قديم تلأت من المحارم والجمح الندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما محضق المصطفى التهم ولا تطع منهما حسما ولا حكما وإن تطع محضق المصطفى التهم ولا تطع منهما حسما ولا حكما وأنت تعرف خير الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي حكم أمرت قال خير لك ما ارتعرت به وما استقمت فما قول لك واستهم ولا تزود قبل الموت نافلة ولم أصل سوى بعد ولا معصوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا ظلما
كشفا مطرف الأدم وراودته جبال السوم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم وأكدت له فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد وهو وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا أميرنا فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعمه والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مغترم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فقال نبينا بخلق وبخلق ولا يدانه في علم ولا كرم وكلهم برسول الله ملتمس غرفا من البر أو رشفا من الديم وواكبون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شغلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا وبئ النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن به غير منقسم دعته النصارى بنبيهم وكن بما شئت مدحا فيه وحتكم وانصر بلادته ما شئت من شرف وانصر إلى قدره ما شئت من عظم فإن بطل رسول الله ليس له حد فيعرض عنه نحتكم بفمي لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه إذا يدعى دارس الرمم لم ينتهن بما تعيا العقول به رصان علينا فلم نرتب ولم نهم آيا ورابق معناه وليس يرى للقرب والبعد منه غير منفهم كالشمس تجهر للعينين من بعد صغير وتقل الطرف من أمامي وكيف يدرك بالدنيا حقيقته قوم ليا متسلوا عنه بالعلم فمبلغ العلم به أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل أئمة الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نورهم بهم فإنه شمس له كواكب ويظهر أنوارها للناس
الظلم أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزائب طرف والبدر بشرف والبحر بكرم والدهر بهمم كأنه وفرد في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي هشمك كأنما اللؤلؤ المكنون بصدف من بعد نعمتهم منه ومبتسم الأطيب يعدل طردا ضم عظمه طوبى لمستشك منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده أنت بعنصرية ومقتدى منه ومقتسم يوم تبرس ببرز أنهم قد أنذروا بحلول الموت والنقام وبدئ ونكسر وهو منصدع كشمس أصحاب كسرى غير منتهب والنار قامدة الواسم مسب عليه والنار سهي العين من سدم وسأسى ودأت بغيرتها ورد واردها بالغيظ نظام كأن بالنار ما بالماء من بلال حسن وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عم وصعب فاعلة البشر تسمع وبارقة الجليلة تسمي من بعد ما أخبر الأقوام بينهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبعدما عينوا بالأفق من شهوب منقطة وقام بالأرض من صنم حتى غدا التارك وهي منهزم من الشياطين يوم إضرام منهزم كأنه ضرب الأبطال أبرهة أو أشكر بالحصى من راحتين بنبذ به بعد تسبيح بفضله ما نجى المسبح به من أحشاء مرتكب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدتان تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سترا لما كتب روحها من بديع الخاتم اللقم مثل الغمامة أن سار سائرة تأتي بها الرواسي حشير حميد أقسمت بالقمر المشاق إن له من قلبي نسوة مبرورة القسم ما هو غر من
خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عميق فالصدق بالظل والصديق لم يلما وهم يقولون ما بالغار من علم ظنوا الأمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنزل ولم تؤمن وقاية الله نجعل مضاعفة من الضروع وعن عليم من الحكم ما سامني ترضى ما واستجبت به إلا ونرد بوام منه لم يضمي ولا التمست من الدارين بيده إلا استلمت الندى من خير مستلم لا تنكر الويمين رؤياه إن له قلبا إذا نمت العين لم ينم فذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر بها لمعتلم كبرت اللهم وهي بمغتسل ولا نبي على غيب بمتهم كما أجرأت عثما باللمس رأته وأطلقت ألما من ربقة اللمم وأحيت سنة شهبا دعوته حتى قد غرت في العصر الدهمي بعرض الجدى وحرة بطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من الغدر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني ووفي آياتي له ظهور على الكرام ليلا على العالمين فالدور يسدده نواه ومنتجه وليس يأخذ قدرا غير منتظم فما تطاول آمال المدح حين ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة موصوف بالقدم لم تقترن بزمان ويخبرنا عن المعاني وعن عادل وعن عظم كانت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين
تدمي محاكمات فما تبقين من شبهي لذي شقاق ولا تبقين من حكمي ما حرمت كتبي إلا عاد من حرفين عاد العاد إليها ملقي السلم ردت بلاغتها دعوى معارضها ردت قيود يدا الجاني عن الحرم لها معان كمال البحر في مدده وفوق جوهره بالحسن والقيم وما تؤد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإنسان بالسهم قرت بها عين قارئها فقلت له لقد جبرت بها فلله فاعتصمي تتلها خفة من حار نار الله أنا فتهر الله من وردها شبيه كأنها أرضا يرضو الوجوه به من أوصاف ولا يعوم هممي وكاثرات وكالميزان فالكيس من غيرها في الناس لا يقضي لا تعجبا لحسود الراح ينكرها تجاهل وعين الهالك الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من أمة وينكر الغمض سقمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العفون ساحته سعيا وموقمت العين كالرسم ومن هو الآية الكبرى لمعتدلين ومن هو النعمة العظمى لمعتدمين سريت من عرمين ليلا إلى هرمين كما سرى البدر في داجم من الظلم وبنت ترقى إلى أنلت منزلة بالقمر قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها ورسل تقدمها هجوم على قدمي وأنت تمتلك السبعة بقبه في موكب القطب صاحب العالمين حتى إذا لم تزال سوى
بكيت من الدنو ولا مرقا لمستلمين أبدت كل مقام بالإضافة نوديت بالرفع مثل المفرد العالمين كيما تفوز بوصل أي مستترين عن العيون وسيل أي مكتتم فهزت كل فخار غير مسترقين وزلت كل مقام غير مزدهم وجل بقدر ما وليت من رتب وما أوليت من نعمي بشرى لنا مسرى الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهزم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأذكروا إذا أنذروا بعزتك أبعد أجمل ركلا من الغنم ما جل يلقاه بكل معترك انتهى قول القدر لمن على وطمي والنذر ربك ذو يوبقون به أسرى سلت مع الإقبال والرقم تقضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الغرم كأنما الدين ضعيف هل سهته بكل قوم إلى لحم العيد القادم يجر بحرها من فوق سابهة يرمي بموج من الأبطال متطر من كل منتدب لله محتسب يسلو بمستنصر للكفر مستلب حتى غادت ملة الإسلام وهي به من بعد غربتها موصولة الرحم مقبولة أبدا منهم بخير أبي وخير بار فلم تيتم ولم ترم هم الجبال فسى عنهم صادمهم ماذا رأوا منهم بكل مصطدم وسل هنينا وسل بدرا وسل أحدا رسل حتف له ألهمين وخمي المصدر بهم رمضان ما ورد من الإيداء كل موسى من الإمام والكاتبين بسوم للخط ما تركت أقلامهم الفاجس من غير منعدم شك السلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بسماع السلام تهدي إليك رياح النصر نشرهم فتنسب الزهر بالأكمام كل كمي كأنهم بظهور الخيل تضرب من شدة الهزم من شدة الهزم طارت قلوب العدا من بعضهم فرقا فما تفرق بين الفهم والبهم ومن تقم برسول الله نصرته إن تلقاه الوزن في الجميع تجمي ولن ترى من ولي غير منتصر به
جعل أمته في حرز ملته كالذي علم على الأشبال في الأعجم كم جدلت كلمات الله من جدل فيه وكم خصم برهان بالخصم كفاك بالعلم في أمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ودمت بمديح أستقيل به جنوبهم رمضان بالسر والخدم إذ قال الذي يوم من النعم القعد غير سباب الحالتين وما أرسلت إلا على السام والندم فيا خسارتنا نفسي بتجارتها لم تسترد النبي الدنيا ولم تسقي ومن يبيع عدلا منه بعاجله ما له الوصف في بيع وفي سلم إن آجدا فما من النبي ولا حمل بمتصرف فإن لي جنة منه بتسميتي محمدا وهو أفضل الخلق بالذمم إن لم يكن بمعادي آخذا بيدي فضلا وإن لم أقول يا سالة القدم أتاه أن يرم راجي مكارمه أو يرجع الجرم وغير مهتم ومنذ أذبت أركاني فتائهه وذبت لخلاصي خير ملتزم ولن يفوت بنا منه يدا تلبا إذا الحيا ينبتون الزهار بالأكب ولا نريد زرة الدنيا تقطفا يا ذا زهير بما أثنى على هضمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق من مولود به سواك دخول للحديث العرب والأيادي فرسول الله جاءك به الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا والورى من قلوبك علم اللوح والقلم يا نفس لا تعدتي خدتي العظمت من الكبائر بالغفران والذنب لعل رحمة ربهن يقسمها تأتي على حسب العلم
والنسيان بالقسم يا ربي واجعل رجائي غير منعجز لديك واجعل حسابي غير منحرم وتبني عبادك بالدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم وجلسه بصلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم وآل عجبت بالحيه صب وأسرب عيسى هذا العيس بالنظم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يسلو بالمسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته بطيبة حرام وإسمه قاسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله ببدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فارس بها قربنا يا واسع الكرم يا ربي واختم لقارئها وسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كلما تليت من تذكر بعظم بذي السلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا أنبياء الله وعلى آلكم وأصحابكم أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لذاكر حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده. نحمدك على جميع نعمك ما علمنا منه وما لم نعلم وعلى كل حال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى سن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى سن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى سن الحال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأشياعه وأحزابه وعطراته وأهل بيته أجمعين. اللهم اجعل صوم ذلك في صائفه صلى الله عليه وسلم. اللهم آتي الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرافعة وابعث المقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اشرنا والحاضرين بزمرته وامسنا على سنته واستعملنا بطاعته وأوردنا حوضه واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا أبدا يا رب العالمين. ثم صاحب آباء إخواني من الأنبياء المرسلين والملائكة المقربين ثم صحابي أصحاب الهادين والمهديين والراشدين والمرشدين والقضل علي والفخر جلسلتنا بهمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والسبتين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين والعمين الشريفين عند الله وعند الناس أبي عمرو وحمزة وأبي الفضل العباس والأنصار والمهاجرين وأزواجه طاهرات أمهات المؤمنين وجميع الصحابة القراب والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا في صحيح
هذه الوردة سيدي شرف الدين محمد البصيري مصنف في صحيح أولياء الله تعالى جميع من أقطاب وأنجاب وأودال وأبدال ورجال الغيب من مشارق الأرض إلى مغاربها بري أينما كانوا وأين محلة أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفحنا من نفحاتهم ومدنا من أمدادهم والحزنا من لحظاتهم وعدنا علينا عليكم وعلى المسلمين من بركاتهم ومن بركات علومهم ومن فوز مصائر في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم في صحائفنا وصائف الحاضرين والسامعين ووالدين ووالدين وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا مغفورا وتفرقا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا مع حوالينا ومحروما ولا معصوما عن بابك مطرودا. هب اللهم بفضلك محسنا لمحسننا محسننا لعالمنا وعالمنا لعاملنا وعاملنا لمخلصنا وهب لنا جميعا بمنك وكرمك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل كلامنا من الدنيا عند انتهاني اجلنا قول لا اله الا الله وان سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبضنا عليها غير مفتون ولا فاتن ولا مقيد ولا مبدل يا رب العالمين. اللهم نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم نعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ثم الفاتحة. شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Sanggunya ya. Allahu Akbar. Siapa? Guru. Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa naf'ana bihi wa bi 'ulumi bid darain amin. Amma ba'du. Al-faslu ar-rabi'u fil hasad. Kita ulang sedikit. Ngarannya pasal nang keempat, kita masuk dalam 10 maksiat batin, 10 nang wajib kita hindari di dalam hati kita. Yang pertama semalam banyak makan. Yang kedua banyak bepandir. Yang ketiga emosi, penyangitan. Yang keempat fil hasad, iri dengki. Tanda iri dengki semalam boleh kasih dan ambil kerupuk aja. Langsung aja. Tanda hasad itu bilanya ada kawan tetangga ding sanak nang selain daripada kita, inya dapat rezeki dari Allah, kita meriang kita garing. Sebaliknya bilanya ada orang selain kita, baik itu ding sanak, baik tetangga, orang lain kada kenal, nang mana aja,
Nang ketikanya dapat ujian pian tertawa bahagia di dalam hati lah, anak itu dalam hati. Di luar kita bisa membungkus sedih, tapi di dalam kata kawa, di dalam mensyukuri orang karena ujian. Ini ada juga orang gini, itu pakai dirinya seorang. Ada orang yang dapat ujian itu bersyukur. Ada yang orang dapat penyakit itu bersyukur. Dapat nikmat bersyukur. Kadang-kadang kada bersyukurnya berdataan disyukuri sidin. Kenapa jadi bersyukur? Ketika diandaki ujian penyakit atau apapun, inya kada melihati penyakitnya lagi, inya melihati siapa yang memberi penyakit. Ketika sudah memberi penyakit itu tak itihi, kada kau lagi mahwal. Kenapa nang memberi penyakit ampunnya? Tapi bersabar. Nah, tawakal, sabar lawan tawakal itu dibungkus lawan syariat. Jadi hati yakin bahwa penyakit ini dari Allah, syariatnya tetap jalan, jangan berandai jalan. Kalau pian bepadah tawakal, yakin dengan Allah, kemudian sepeda motor kada pian kunci andak kuncinya di dalam spion lianunya tuh, di stop kuncinya tuh, andak di higa jalanan maka itu. Pian bepadah Allah, tawakal ala Allah, kada masuk syariatnya. Orang nang tawakal tuh kunci sepeda motornya, andak di higa kunci stang, kalau perlu kunci nang bannya tuh pulang masuk ke rumah, dicuntan maling juga, itu namanya tawakal. Ini kada diserahkan sahaja pian maling saya pengandaknya Allah jadi nama ulah hendak mengambil kada itu aja, itu salah mandak tawakalnya, bujur di dalam hati tapi syariatnya luput syariatnya. Jadi bila pian pinandu, nya hasad nih bilanya pian pinandu lawan nang cirinya tadi, jadinya berbalik aja dua. Bila inya orang dapat nikmat pian sakit hati, bila orang dapat garing sakit ujian pian bahagia di dalam hati itu. Semalam lagi apa juga rasa-rasa di hati kita masing-masing dirasakan di dalam hati, jangan di hati kawan. Mau di hati kawan, ndak merasa pian. Jadi rasakan di hati pian. Kemudian maulah hasad ini memang sekira kada tapi pina berkembang bana di dalam hati nang apa? Ingat akan bahwa nang kuasa itu Allah berataan itu pian amalkan sifat kudrat, amalkan sifat kudrat bahwa Allah itu kuasa. Jadi ketika ada melihat orang dapat ujian, tahu bahwa Allah nang mandaki ujian. Ketika orang dapat nikmat, tahu bahwa Allah nang mandaki nikmat. Ulun hendak membahasakan ada semalam betakun bang, betakun masalah kuasa Allah tu ya. Apa tuh? Ada nang betakun mendalami masalah segala Nur Muhammad kah, betakun macam-macam. Nang ditakun-akun tapi tahu juga. Jadi ini zaman begitu tuh, ini begitu. Ulun padakan kemarin, jangan hendak kita ini bila inya menuntut ilmu dalam, ilmu nang itu tuh diulah jadi bahan gasan menyombongkan diri, jangan sama sekali. Itu ilmu dipakai gasan manfaat diri kita, andakannya di dalam hati. Apalagi bila pian menuntut ilmu dalam sampai 10 tahun tapi berniat gasan membahas orang aja, sekira menyalahkan orang lain misalnya, itu kada kawa. Ini banyak benar makanan malam ini nih. Puan. Ini pina alhamdulillah dah. Pengaruh banjir binanya rezeki, pengaruh banjir sambil jadi diambil kada apa-apa, misi parut dulu sedikit nyakar bapak kita sambil makan makanan kada apa-apa, insyaallah dapat aja ilmunya. Ulun kedingat lo bila tetamu wadah ini tadi, tetamu wadah ini bang dari lewat, sayangnya tuh lewat tuh kada ada ulun itu ngalihnya.
Caur benar. Sebuting-buting kada nang singgah. Sebelah sini kosong nah. Ketahuan mana pada lapar sudah yang lah. Nah, alhamdulillah. Ulun kada jawab justru bubuan muslim. Ulun kan aja. Allahu Akbar. Ini masih ada aja lagi membahas masalah nur nang qadim lawan muhdas nang gitu. Nyata-nyata sudah dipadahkan terus kumpul. Kita tuh etikot Nur Muhammad itu kada qadim sudah bisa dibahas-bahas lagi, ada aja masih hendak membahas gitu. Jangan dibahas itu sudah, bila sudah jadi perguruan kada qadim sudah empat aja. Jangan hendak mengqadimkan Nur Muhammad, bila pian mengqadimkan Nur Muhammad dua jadinya. Allah lawan Nur Muhammad dakwah satu aja cukup. Tetap Nabi Muhammad itu dijadikan oleh Allah, tetap dijadikan. Yang paling simpel benar bin anak memahami itu begini. Ulun sorangan. Ulun manok sekira pian paham ya. Ulun sorangan di dalam rumah. Kemudian ulun ini membaisi EQ tinggi benar, pintar benar. Lalu ulun hendak beulah HP. Nang ulun sambat HP-nya itu ulun ngarani Android. Jadi Android tuh HP tuh ulun ulah. Niatan ulun mau ulah Android ini sekira EQ ulun tuh ketahuan bahwa ulun EQ ulun pintar dengan cara ulun mau ulah Android. Nah, diulahlah Android ini, RAM-nya 8, memorinya berapa? 255 berapa ini yang kanal benar tuh. Nah, tera kah gigabyte kah masih? Gigabyte masih 258 misalnya, atau 500 gigabyte misalnya. Nah, Android itu prosesornya yang ada di dalam HP Android ulun tanam sudah chipnya Android 14. Ini cikal bakal nang cagaran karena di dalamnya tuh ada beberapa aplikasi-aplikasi lain yang kawa diandak di dalam Android. Karena ada Android, lalu kalau ada menu-menu aplikasi, kemudian ulun andakilah Play Store. Sekira disitulah tempat kena hendak YouTube, hendak TikTok di aplikasi itu. Ulun andaki di situ tempat ikam menukar maano download aplikasi-aplikasi lain. Nang pintarnya itu siapa Android. Nah, Android ini ulun nang olah dengan timbulnya Android, aplikasi nang lain ini timbul berataan karena Android ulun olah. Paham ya lah? Ini kias. Nah, itu maksudnya jualan Allah itu maulah Muhammad dalam hakikatnya Nur Muhammad karena supaya tahu bahwa dengan diciptakannya Nur Muhammad, Nabi Muhammad, supaya tahu bahwa Allah itu kuasa. Amun kada diciptakan Nur Muhammad, nang ada-adanya kada tahu kena bahwa Allah itu maha kuasa, maha melihat. Nang sifat 20 semalam. Sifat 20 dibatasi di sifat 20 kadakah sifat 20 itu nang paling banyak nang tegawi kita sehari-hari. Dibatasilah di 20, tapi sifat Allah kada terbatas. 20 itu diandak itu nang paling banyak nang kawa kita praktekkan. Nah, itu asal-muasalnya Android itu sama, jangan kayak Muhammad atau Nur Muhammad karena ada Android banyak menu-menu yang lain-lain macam-macam karena ada prosesornya Android tadi. Nah, kemudian ketikanya sudah ini kan si Android tadi itu asal muasalnya kada, tapi terperciknya dari EQ ulun nang tinggi, ulun nang pintar, ulun keluarkanlah ulun jadikan Android. Kawalah ini masih disambat bahwa Android ini EQ ulun. Kada Android ini disambat tanda kepintaran si EQ tadi itu tandanya. Jadi kada kalau disambat ini EQ ulun.
Kata kau lagi berbentuk Android sudah. Nah sama kita maksud ulun ketika Allah menjadikan Nur Muhammad dan zahirnya Muhammad itu menampakkan kebesaran Allah. Ketika sudah dijadikan sidin, kada kau lagi pian memandahkan bahwa itu Allah dari Allah kayasarnya tenang itu. Pokoknya bila sudah Nur Muhammad dijadikan, jangan hendak berulah bahwa Nur Muhammad itu setara dengan Allah qadim. Karena ngalih pian akidahnya kesalah. Dakawa Nur Muhammad bila sudah khuliqa dijadikan berarti ada yang menjadikan, berarti kuasa yang menjadikan. Kada mungkin setiap benda yang dijadikan apa aja berarti kada kawat jadi Tuhan. Kayak itu aja sudah. Benda apa aja, makhluk apa aja bila nang sistemnya dijadikan untuk kada kawat sudah. Bebulik pulang ke hasad. Al-hasadu yakulul hasanati kama takulun narul khatab. Jadi hasad semalam itu tuh diumpamakan nang kaya batu, kaya kayu bakar nang dimakan api. Jadi nang ngarannya hasad itu sama memakan kebaikan sebagaimana memakannya api akan kayu bakar nang dalam hati semalam julun. Hati-hatinya itu bila pian menggaduh hasad bahimat, gaduh disuburakan karena hilang kebaikan dalam hati, ngalih sudah kebaikan datang. Iya nang kada tapi mampan lagi di padahi, kada tapi mampan lagi kebaikan itu datang di awak kita karena sudah menggaduh hasad. Bermula hasad itu memakan akan amal yang kebajikan seperti api memakan yang kering. Kalau di sini khatabnya diartikan lawan keringan, sebenarnya khatab itu maksudnya kayu bakar. Ya sesama aja. Al-faslul khamis fil bukhli wa hubbul mal. Begamat pulang masuk di pasal yang kelima ini pada membahas masalah bukhli wa hubbul mal. Jadi satu. Apa itu bukhli? Bakhil. Apa itu bakhil? Pemalar. Apa itu pemalar? Engken. Apa itu engken? Pokoknya kekawanannya aja bakhil, pemalar, engken, kada titik banyu di tangan, macam-macam pinandu itu sudah pian bakhil. Nah bakhil ini kalau di luar, bakhil nang di luar nih itu orangnya tahu sudah cirinya pian pemalar, bukan. Jangan tersinggung nang di luar. Pemalar untuk zohirnya nih, Allahnya di luar ada membahas, ada di luar di dalam bang. Untuk zohirnya tuh pemalar itu sudah kawapian kalau ketahuan, kada tapi ngalih banar hendak keluar tenaga, ngalih banar hendak keluar duit, ngalih banar hendak keluar membantu-bantu orang untuk zahirnya. Tapi kalau bakhil batin, bakhil nang di dalam batin itu lah salah satunya ngalih banar hendak berdoa baik gesan kawan. Pemalar benar dalam hati mendoakan kesan baik tuh lawan kawan tuh pemalar hingga hendak mendoakan yang kada baik, itu bakhil batin di dalam pian bakhil. Tapi zahir nang bakhil tadi itu asal muasalnya itu dalam hati pian memang bakhil, lalu di luar kada kawal lagi sudah karena bakhil. Kalau bepuan orang nang baisi ilmu ada juga yang disebut bakhil ilmu, pemalar lawan ilmu. Orang betakun sidin bisa tahu ilmunya tapi kada hakun memandangkan kada boleh. Kalau anak berdalil baligu minni walau ayah, sampaikan dari aku di sini walaupun satu ayat saja, sampaikan bila tahu. Tapi bila itu jangan dijadikan dalil hendak menjadi berceramah kesana kemari, jangan juga. Karena pulang taqulu ma la ta'lamun, pulang berdalil pulang, hati-hati kayak itu tuh. Tapi bila inya kita bisi ilmu, kemudian orang ada nang batakun hendak tahu, berniat dalam hati pian men-share ilmu, membanyaki orang nang tahu, bukan bepada pian nang tahu kada. Tempuluh dititipakan ilmu di awak kita, bari ilawan yang lain juga gitu.
Pasilahnya tuh sambungannya. Nya ada nang bakil ilmu, tapi juga ada juga tuan guru nang memang lagi masa kada hendak berbagi ilmu, jangan juga disambat. Sidin tuh ya padahal alim benar 20 tahun untuk di Mekah dulu, kada mau lalu suruh-suruh jadi rumah juga kan. Jangan juga pian suzon lawan Sidin kayak itu. Nya ada masa-masanya. Jadi di dalamnya gini, tuan guru itu pian orang-orang alim itu ada yang perlu betimbul, ada yang perlu tinggalan. Kalau timbul beratan ditumbak orang, jadi harus ada yang menopang nang tinggalan. Di balik tuan guru atau orang alim nang timbul itu ada nang mastur nang tinggalan tadi, ada betampai. Malah derajatnya biasanya lebih tinggi nang orang nang betinggalan tadi. Kenapa? Nah, orang nang betinggalan, orang alim itu lebih kawa menata hati daripada nang sudah betimbul. Bahaya bilanya sudah betimbul tuh, karena ya tadi banyak bebuan nang penumbakan, apalagi banyu dalam nih. Udah kau kelihatan punya kepala sedikit aja di gerumput ditumbak Sidin. Nyebut timbul, tiwas betimbul ya. Itu betimbul, makanya betimbul ini bahaya. Tapi kalau saran apa padahan guru sekumpul bahari, bila inya di kampung Jasidin, kemudian ada acara haulan, yasinan kah haulan kah, nang di situ dibacakan kena tahlil, yasin, baca doa arwah atau haul. Datang ikam Jasidin, kemudian ditarik orang ke tengah, disuruh membaca. Bila ikam bisa ada ilmunya baca, jangan ditolak. Bila inya kada ditarik orang ke tengah, jangan hendak bertarik sorangan. Gitu. Aku ditarik orang, nah padahal kada menarik, jangan. Mau sealim apakah ikam merasa diawak sih? Mau sepintar apakah ilmu diawak ikam itu? Mau jilid jus apakah hafal sudah di kepala? Bila orang kada menarik ikam ke tengah, jangan hendak ke tengah. Itu pesan Sidin dulu. Tapi bila orang menarik ikam, minta hajat, minta baca doa, ikam bisa gawi, jangan ditolak di sini. Jangan ditolak gawi. Itu manunya, artinya kenapa bilanya betimbul tuh jangan hendak betimbul serangan. Tapi kalau ditimbulkan dipaksa orang itu kada boleh ditolak kalau pian ada ilmunya. Tapi kalau kada ada ilmunya, baik betinggalan mah pulang gitu nah. Tinggalan aja pulang, kepala masih halus. Ini namun sudah kepala ganal itu betimbul. Kepala masih halus. Jadi nang guru nang tinggalan kah, atau diantara pian-pian ini ada sebenarnya nang sir rahasia yang menutup kealiman pian sampai wahini misalnya. Itu salah satu cara pian menutup kealiman pian. Kadang nang itu hati-hati pian. Makanya julunlah kadang-kala kita menilai manusia itu daripada pakaian luar. Kadang nang pina tertawa-tertawanya alimnya luar biasa pian. Allahan pada nang bepandir di muka nih, bujuran deh. Tambahan pulang. Dulu ada Ustadz Aspani, mamarinnya guru Ilham Humaydi. Mamarinanya itu karena Ustadz Aspani lulusan Mesir, ya lulusan Mesir LC juga sama. Kalau guru Ilham Humaydi di Abdul Muhtar. Jadi Ustadz Aspani dulu Jasidin, aku paling hiri Jasidin lawan orang nang misal berisi ilmu dagang, tahu ilmu dagang, kemudian inya berdagang. Itu aku iri Jasidin. Kenapa nah Jasidin? Satu, inya tuh sini kau mengamalkan ilmu nang sudah digawi, nang sudah dapat. Kemudian orang ini pintar apakah selain berdagang apakah? Kemudian digawinya dengan ilmu syariat nang diajarkan. Double sin amun nang kayak aku justru Aswani, aku sekedar memadahkan hukum-hukumnya, tapi aku kada menggawi sin karena aku kada berdagang.
Jadi yang lebih ganal dapat pahalanya itu siapa yang mau pahalanya? Iya tadi orang namun itu ilmu dagang, kemudian orangnya berdagang. Aku sih sekadar memadahi aja ilmu berdagang itu. Nah kini nang bujur satu aja aku dapetnya sih Den. Aku iri lawan orang yang kau mempraktekkan. Artinya sih Den, ketika belajar ya kau mengamalkan tuh aku iri mana sih Den. Kalau aku paling kau memadahi aja, kau memadahkan hukumnya ini andakannya di sini, dalilnya yang ini sudah. Tapi nang orang-orang yang mempraktekkan tuh nang luar biasa sih Den. Dengan dagang nang bujur-bujur dagang tadi tanpa ada riba, tanpa ada nabi macam-macam di dalam dagangan tadi. Dagangan itu abdul amal tijarah, nah gitulah dalilnya. Yang paling bagus pegawaian yang di muka dunia ini jar Nabi yang paling bagus itu at-tijarah. Tapi hati-hati jual beli perdagangan, tapi hati-hati ketika sudah Nabi memadahkan bahwa yang paling bagus itu at-tijarah, berarti resikonya pun paling ganal. Resikonya apa? Resiko nang masalah halal haram itu bandakannya di dagang kan. Nah kita memutiki pahalanya pian ganal juga di dagang nih. Banyak loh orang nang gawian sidini berdagang setiap menakar baca bismillah, setiap menakar baca bismillah. Ada setiap andak-andak tuh salawat sampai 10 tahun sidin berdagang berapa ribu sidin memakan salawat. Alternatifnya tadi jangan bila berdagang tuh lab TikTok, berdagang lab TikTok, hendak minta sawer kah? Jangan, baca selawat aja. Selawat itu luar biasa. Ulun ini ngalihlah sudah memadahkan pokoknya jualan selawat itu luar biasa. Kenapa? Rasakan nyaman biar selawat itu nyaman. Amun pian kau mamalkan sehari ini kada usah ngalihlah 100 selawat. Selain daripada sembahyang lah 100 selawat. Hendak pian bagi dua ada Bapak, pagi 50 ataupun sore 50, pagi long petang pian bagi 50 kada kawas 100 sehari ini jadi masalah selawat. Salawat ini nyaman bian. Kalau bian bukan ulun menyepelekan amal yang lain lah. Kalau bian masalah membaca Al-Quran itu bian harus bujur-bujur basiak, wudu, bagus menghadap kiblat. Kemudian bian membaca Al-Quran tadabbur, tafakkurnya harus bian rasakan. Membacanya bujur-bujur, hurufnya harus kana. Tapi kad wajibkah itu wajib jelah. Tapi amalan yang paling nyaman maksud ulun di antara yang lain-lain itu salawat. Pian kada budu kada Bapak duduk sambil di mana aja sambil baca selawat tak hitung aja. Pian kada ingat lalu baca selawat tuh untung aja babandir jadi juga. Tapi kalau pian zikir nak kada hati harus juga ingat kada kawa sampai zikir tadi. Tapi kalau selawat pian sambil mengalau buah baca selawat teh dapat selawat tadi. Sampai ada hukumnya ketika pian junub hadas besar pian boleh selawat. Kalau Al-Quran kada boleh dibaca kalau pengen haratan hadas besar. Itu salawat boleh dibaca. Saking dimudahkannya tuh. Kenapa jadi paling mudah salawat ini? Dalilnya nang sudah kita baca di syair. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Karena salawat ini nang memulai bersalawat lawan Nabi itu kada ada nang lain kada ada bukan Allah langsung. Jadi Allah nang bersalawat langsung lawan Nabi Muhammad itu sudah nyata dalilnya. Udah betah lagi sampai betah lagi. Allah nang bersalawat lawan malaikat. Bila hendak menambahi kebaikan dalam hati itu rancak ya selawat lawan bila pian hendak menghilangkan penyakit-penyakitnya tadi maksud tadi nang kayak hasad itu selawat aja intinya selawat terus selawat ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad gitu ya misalnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bagus mana jenang berselawat nih nang pakai sayyidina kah pakai kada ulun bagus pakai sayyidina ulun bagus pakai sayyidina baik di dalam salat ataupun di luar salat. Ulun dalam salat pakai sayyidina juga. Ada yang membid'ahkan di dalam salat pakai sayyidina ada. Tapi ulun pribadi memakai sayyidina dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jam 22 lewat 10. Selamat pagi. Bukhul wa hubbul mal. Ini bermula pasal yang kelima pada menyatakan bakhil dan hubbul mal. Hubbu itu cinta, mal itu harta, berarti orang yang cinta dengan harta bendanya. Jadi ini bertolak belakang dua. Orangnya bakhil, kemudian cinta lawan harta. Itu berarti bersambung. Bilanya orang terlalu cinta lawan harta, otomatis karena sifat bakhil itu datang. Orang yang terlalu cinta lawan harta. Bila pian terlalu cinta lawan bini pian, otomatis pian kada hendak bini pian dilihat orang banyak. Kurung menjadi 24 jam dalam rumah. Karena cintanya luar biasa lawan bini tadi. Bila lihat orang pian cemburu, depulih lihat orang bini ko itu omongannya itu cintanya benar, cinta benar itu hubbul mal. Itu hubbuz zaujah. Kalau ini hubbul mal, harta benda itu apa nang kelihatan apa nang pakaian kita, nang harta benda, nang duit, sepeda motor, jabatan itu harta benda itu berarti. Kada boleh kah cinta lawan itu? Boleh, tapi jangan cintanya di dalam hati jadulun semalam. Cinta di luar aja. Lawan pian pinandu, bila pian pinandu, insya Allah pian kada termasuk ke dalam hubbul mal nih. Nang cinta harta benda nih kada termasuk. Kenapa? Bila pianmu sudah mengawali pinandu semalam bahwa nang ma'amdaki harta Allah, karena nang ma'ambil harta pun Allah, karena kadusan itu ngalih-ngalih. Nyawa kita aja sudah nang di dalam awak nih roh kita nih, nang tukang andaki, nang tukang bari Allah, karena hendak diambil sidin, terserah sidin aja, Allah jadi mengambilnya. Kawala pian mengarasi, nego ya Allah, 5 tahun lagi ulun misalnya gitu, udah kawa pian. Kalau dia Allah sudah cukup sudah, nama lagi dah. Pina bihimat gana ikam di dunia ini sidin, mau pernah sudah aku melihat, sadang gin. Jadi pina mengasaki blok aja sih nanti. Sadang gindah boleh kawal lagi anak yang indah. Dah kawa. Nah itu apalagi harta. Nang roh kita nih aja hendak dicabut Allah, satu mata Allah hendak mencabut. Apalagi harta nang bebaya nang di luar pada awak kita nih satu mata. Semalam ulan apa tuh? Bulan semalam kan bau gunting lawan omius lah. Oh saking gagahnya nih melantingan ulun cincin ulun tuh plak kukur bau berumahan omius. Kada dapat lagi sudah cincin. Itu cincin. Nah itu kan salah satu harta maksudnya tuh. Jadi kada sengaja timbul gugur. Nah di situ tuh amalkan ilmu pian, langsung amalkan ilmu. Ilah Allah nang mau situ mata lihat ya. Berikut sari dalam jari ini bayar terpacu langsung gugur ke bawah. Langsung kada ada lagi nang langsung ke bawah. Hendak hilang gugur dari tangan kita tuh. Nah itu tuh pian kawa jadi pahala, kawa pian beringat tafakur pian di situ tuh. Ya Allah. Dasar puji luar biasa Allah ini mansidin hendak satu mata kadang oleh kada. Nah bila pian kau menangguh paranormal. Pokoknya apa-apa yang kita lajar ini sudah setahun lebih lah. Nah, barak 2 tahun sudah bulan puasa tetamu lah pulang. Jadi kita nih karena bulan puasa kayak tahun tadi pulang, kita habis akan sampai awal bulan puasa nih. Bulan puasa kita istirahat, tuntung puasa karena kita bermula pulang insyaallah. Mudah-mudahan panjang umur berataan, mudah-mudahan sehat berataan. Jadi bermula pulang. Di antara jeda ini, pian niatakan selalu menuntut ilmu. Jadi setiap nang kita kada majelis nang libur dulu itu tetap jadi hitungan, bukan kada dihitung, tetap jadi hitungan asal dan tetap berniat hendak nuntut ilmu terus berpanjangan bersambung itu. Jadi paling kita lagi 3 kali pertemuan bola pulang kena kita tuntungan sampai Saban terakhir berapa minggu malam minggu lagi kita ketemu.
Betul hanya kena bulan puasa. Karena bila sebelum bulan puasa tuh belajar kita puasa dulu, mengingatkan pulang. Jadi terakhir majelis terakhir sebelum bulan puasa menutup, kita buka sedikit karena masalah puasa. Puasa tuh ini. Jadi kau mengingatkan hartan bulan puasanya kita. Jadi bulan puasa kalau kita begawi ujur-ujur, oh niat puasa lagi ini, apa-apa nang membatalkan belum kita mengingatkan udah pulang. Karena ini jualan. Ketika pian hendak kawin wajib pian menuntut ilmu kawin, ilmu nikah tuh nggak pegang. Masukin ke kita pun nikah, bab nikah. Ketika pian sudah hendak kawin wajib pian menuntut ilmu nikah dari dengan beserta isi-isinya jima dua laki bini pian harus belajar nang mana nang disunahkan nang mana nang kada disunahkan nang mana nang makruh nang mana tempat nang haram itu pian ketika pian hendak maulah anak nang apa bagus caranya sekira anak ini bagus kena kaannya itu tuh caranya tuh belajar bila orang anak nikah bila pian hendak menambahi bini dua belajar juga pian harus caranya. Karena awak ada belajar. Lihat orang hendak naik haji aja, pasti manasik haji dulu aja. Karena ketika pian hendak naik haji, jatuhlah wajib pian belajar masalah manasik hajinya. Gitu. Ini belajar itu berarti. Adapun bakhil wa hubbul mal, yakni bakhil dan kasih akan harta maka, yaitu sifat yang dicela oleh syara, yaitulah yang sebesar-besar yang membawa kebinasaan di dalam akhirat karena firman Allah Ta'ala oleh sabanna alladziina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih wa huwa khairul lahum bal hum wa syarrul lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Ini ada di ayat Al-Quran masalah orang bakhil. Jadi jersidin sifat bakhil lawan sifat cinta lawan harta, cinta sampai ke hati lah, cinta lawan harta sampai dalam hati itu sifat yang paling dicela oleh syara, dicela oleh syariat. Maka ini yang paling banyak yang membawa kepada kebinasaan di sini. Paling banyak yang sifat dua buting ini yang membawa kepada kebinasaan. Satu bila kita pemalar aja ngalih dikawani orang, bila kita pemalar ngalih dikawani orang. Bila orang ini kada pemalar lawan tenaga, kada pemalar lawannya kita ini kan kada semua ekonomi tinggi lah. Kalau misalnya kada kau memberi duit, tenaga kita beri. Kalau kada kau aja memberi tenaga, barang kada mengalihi orang barang. Jangan mengalihi orang, tapi insya Allah kita kawan beri tenaga. Kayak kita ini masih kawan beri tenaga. Ada gontong royong empat sedikit barang-barang mengambil cangkul sekali ya. Cangkul dua kali sudah mempat juarannya. Ini ya teh. Soalnya pembanyaknya sidin makan wadah aja. Umpat aja tadi kelihatan. Ada juga nang orangnya tenaga kadada, kada kawa haratan garing misalnya doa pesen kekawanan berita. Makanya julan jangan bakhil dalam hati. Bila pian berdoa di rumah bawahi kekawanan doa itu jangan doa serangan. Ini Allah mau pilih wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ampuni ulun, ampuni kedua orang tua ulun. Sebagaimana kedua orang tua ulun itu memelihara waktu kecil itu tuh minta doa kesan pian serangan. Bila pian hendak moba Allah mau lana, ya Allah ampunilah dosa kami. Dosa kami itu berarti tetangga nang kekawanan pian. Dunubana wali walidina dan semua orang tua kami. Pakai jamak bila wali walidain, nah itu kedua orang tua kami. Tapi bila pian wali walidina itu jamak, artinya nang kada kuitan kandung pun pian doakan. Kuitan orang lain, kuitan angkat, kuitan angkat, kuitan tinjak, kuitan apa macam-macam, kuitan beratan dari semua kuitan nang pangkatnya kuitan, baik kada kuitan pian jadi doa aja, pian mendoakan tengah malam kita. Itu salah satu hamba, nah salah satu umat Nabi Muhammad nang makai sunnah sidin. Kenapa najul makai sunnah sidin? Itu pian Nabi Muhammad itu siapa diingat sidin? Hendak meninggal aja umat nang diingat sidin. Kita kadang mendoakan umat yang lain lah, umat kenapa jadi umat Nabi gitu kasarnya tuh. Kenapa jadi umat Nabi? Nabi aja hendak meninggal, umat pun kayak apa kena? Kada ada sih mau memperlihatkan diri sendiri itu kada ada.
umatku nang apa ya kena gampang ya Allah harus dipikirkan ada sudah diandak kini macam-macam hanya sidin senang pokoknya setiap apa perkara itu nang ingat tang sidin umatku nang apa kena amun kita merasa bakul umat jangan pemalar lawan doa barang jadi biar jepian diantara blok kanis pian sorangan nang bangun tengah malam tahajud pokoknya doakan orang banyak nang guring-guring nang mengaruh tuh doakan juga itu wali walidina warhamhum nabilah hendak banulah hendak berjamak pada Allahumma fir lana dzunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna kada rabbayana kada kama rabbawna sigara lain sawira lain sigara itu bahasanya Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sigara doakan banyak kayak itu tuh jadi bakallah di doa barang itu kada bakhil hati pian insyaallah melatih kada bakhil hati ketika pian melatih hati kada bakhil karena segalanya insyaallah kada bakhil tapi jangan dipaksa dari juga pian kawa hadiah duit silahkan kesan kemakmuran makan misalnya pian ada berlebihan ini silahkan tenaga pian pikiran yang luar biasa gawi juga kita gitu aja Allahu a'lam bishawab jam lewat ada nama takkan kah menggaraknya tadinya dapat pahala sidin tapi ketika kadang sembahyang dosanya diinya aja gitu. Jadi sebenarnya Allah tuh adil inyak ini kini pian baulah maksiat dosa dia ada hitungannya kemudian pian baulah amaliyah ibadah pahalanya ada hitungannya jadi masing-masing kada kawadian jadi tetap ada hitungannya gitu tapi karena bakadar akhirnya banyak nang boleh maksiatkannya kah atau pahalanya kah yang nambah timbang mizan tadi masuk nang hisab nambah timbang tapi jangan koyo karena pasalkan mizan tuh ulun banyak banget lah ya pahala ulun sembahyang siang malam lungkang ruat bangkak batis berataan kayak nabi ulun alahan bangkaknya kada batis ulun kada lagi bekempes-kempesan bangkak seumur hidup jantung bangga dengan ibadah tadi itu ya ulun kesana dulu Pak cabut jar Allah biji mata ikam sebiji timbang di situ lawan awan ibadah ikam 60-an tahun tuh siapa yang paling kuat diandak sebiji mata aja menggugur melabuknya tuh kada diingat lagi banyak tuh langsung 60-an tahun kita beribadah dari koyo kena ibadah kita lawan Allah himung kesana sambil bangkak batis menangis berhimmat mata bangkak menyesali perbuatan macam-macam bangga pulik nih kan lawan Allah banyak aku sudah disanggu nih entah lagi bang masuk surga bangga lawan Allah gitu ulun ya Allah banyak dah pahala insyaallah masuk surga hadang dulu ya Allah lawan biji mata ikamnya dulu dipacul rahmat nang kubari tadi nyaman gak ada lainnya mendabuk kanan nah itu kiasan kira kita tuh kada memandang nang itu berita mun kada ada ulun bah takhil lah dikit jadalah makanan dingin malam ini kita bertahlil gasan bertiga ini berempat gasan Muhammad Rustam Midi bin Syahrul Nursimah binti Amri Nur Miryani binti Durrahman Haji Idris bin Usman Ampat Mahawal إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا نور المؤمن يعني بنت عبد الرحمن وحجي إدريس بن عثمان محمد رستم بن سارور والروح نور سمة بنت أمري بأن الله تغشاهم ورحمة بالمغفرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله إلا الله سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا وعلى آله وسلم على آله وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل يا مولانا لعليك ذاكرين وأعمالك شاكرين وعلى قضائك وبارك وقدرك من الصابرين من الحلال مرزوقين والحرام معصومين وفي الجنان منعمين وإن النيران يبايد وذكرت نبيك سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم يا رب ناظر متمتعين ردنا الله منك مردا جميلا ردنا الله منك مردا جميلا ردنا الله منك مردا جميلا ولا تجعل الله من الشيطان علينا بسائر الحالات ولا عند الممات ولا قبل ولا بعد غير ولا سبيل واثبت اللهم على قراءتنا هذه وغيرها صوتا جزيلا وأثرا منك عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا اجعل يا مولانا سوى ما قرانا وكبرناه وهللنا زياره في شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم الله يا أبا إخواني من الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين وكل صحابة القرابة والتابعين وتابع التابعين وتابع التابعين وتابع بإحسان إلى يوم الدين ثم الله إلى أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم الله من قرأناها هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهة من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم رحم الله جاءهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة وامة من لهم زير ولا زير لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك واسكننا وإياهم بفسح جنتك ومحل رضوانك ودار كرمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا وقبل اعتذارنا واختم بالصالح عملنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحن الله في قبلة ولا تخذنا على القرى واجعل خير كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحينا عليه حي ومسنا عليه مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا باعث وانفعنا بها يا رب بها يا مولا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم راهب إخواني من النبي المرسلين وإلى الملائكة المقربين وإلى سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض مغاربها بري وبحرها ما كان وكان لكين بعلمك وحل رواهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح سيدنا أهل معلى وشبيكة الأباكية وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين وخصوصا الروح ومحمد رستمي في بن شهرول والروح نرسمة بنت أمري والروح نور مرياني بنت الرحمن والروح حجي إدريس بن عثمان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله. Setengah 11.